Ngwipyaw a htum kabu gara ai ma nhtoi masat laban rai u ga law. 2023 ning ma nhtoi masat laban hta Karai mungga hpe e htawn tsun na ahkaw ahkang hpe hkam la lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Ma nhtoi byin wa ai shingdu labau hpe e yu dat ai shaloi, majan a majaw ma ni mun sen kawsi hkrum mat wa ai, hkam kaja lam n nga mat wa ai, jahkrai n mai grai law mat wa ai, ma ni a ahkaw ahkang ni grai hkrat sum mat wa ai, hpaji n lu sharin mat wa ai, hten za ai ma ni grai law mat wa ai, ning re a majaw, ma ni a ahkaw ahkang hpe bai hkam la lu na matu, yaw shada let, dai ni ma nhtoi ngu na byin pru wa lam hpe e mu mada lu ai re. Dai majaw, ma ni ahkaw ahkang hpe shatsaw sharawt na matu yaw shada let, ma nhtoi galaw wa ai lam hpe e, anhte yawng gaw chye lu saga ai re ai. Ma ni a lam hpe myit yu ai shaloi gaw, ma ngu ai ni gaw grai tsawra na zawn re ai ni, grai myit san seng ai ni, grai nan manu dan dik ai ni, du na ahkying aten na, anhte a ningbaw ningla tai wa na ni re ngu hpe e, anhte yawng gaw hkap la da chyalu rai ga ai. Dai re majaw gaw, dai ni anhte ma nhtoi masat laban hta e hkam la lu na matu, Karai mungga ga baw hpe e, Karai jaw ai sali wunli, manu dan ai ma ni ngu nna jaw da nngai law. Nambat langai hta, kashu kasha gaw Karai Kasang jaw ya ai sali wunli re ngu ai lam hpe e, anhte chyum mungga hta mu mada lu ai. 127 lang na Shakawn Kungdawn, daw kaji 3 hta, yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai, kan a nsi naisi shabrai zawn rai nga ai, ngu ai ndai chyum mungga hpe e, anhte yu dat ai shaloi, Dawi hkawhkam gaw, kashu kasha gaw Karai Kasang jaw ya ai sali wunli re ngu ai lam hpe e, shi atsawm sha chye na hkam sha let, tsun da ai lam hpe e, anhte mu mada lu ai. Ndai shara kaw e anhte hpa hpe mu lu ta nga shaloi gaw, sali wunli ngu ai lam hpe e anhte mu mada lu ai. Ndai sali wunli ngu ai gaw, ging dan na lu ai mung n re ai, bai nna tinang shakut na lu ai hpan mung n re ai, gumhpraw hte mung anhte mari la n mai nga ai re, jaw mayu ai wa nga ai majaw sha she anhte gaw hkam la lu nga ai re, ngu ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai hpe Dawi hkawhkam gaw ndai 127 lang na Shakawn Kungdawn laika hta e shi, shi a sak hkrung lam kata hta na shi chye na hkam sha ai a majaw, kashu kasha ngu ai ma ni gaw Karai Kasang jaw yang she e lu ai, grai manu dan ai sali wunli kumhpa ni re ngu ai lam hpe e tsun da nga ai re. Sali wunli a majaw dai ni anhte masha a prat hta e awng dang ai lam ni, kabu hpa lam ni, arawng sadang lam ni hpe e grai shabyin ya lu ai zawn, sali wunli hpe manu n chye shadan ai ni bai rai yang gaw, sali wunli a majaw sha, masha a prat hpe e hkrat sum shangun mat ai, hten za shangun mat ai, masha manu hpe e shayawm kau shangun re ai lam ni law law hpe mung mu lu nga ai re. Ga shadawn anhte chyum mungga hta e, Luka laika daw kaba 15 hta e dam mat wa ai kasha a lam hpe anhte mu mada lu ai. Ndai dam mat ai kasha gaw, kawa kaw na shi sali wunli hpe e shi hpyi la let, dai sali wunli hpe e shi manu n shadan ai sha, dai sali wunli hpe shi kam ai hku, shi jai lang ai, shi myit ra lam hta e shi jai lang asung shawn ai a marang e, jahtum e shi hten za mat ai, sak hkrung lam de e shi du mat wa ai, ngu lam hpe anhte chyum mungga hta e, anhte yawng gaw sharin hkam la lu nga ga ai re. Dai re majaw gaw, sali wunli ngu hpe e anhte gaw n gawn n sawn, manu n shadan ai ndai lam ni anhte tsep kawp, anhte n mai galaw nga ga ai. Karai Kasang jaw ya ai, kashu kasha ngu gaw Karai Kasang jaw ya ai sali wunli re ngu ai ndai lam hpe e, Dawi hkawhkam gaw dai ni anhte hpe e grai rai na shadum jahprang da nga re. Dai majaw Karai Kasang jaw ya ai sali wunli ma ni hpe e grai manu shadan ai hte e, chyeju shakawn ai myit masin hte e, anhte gaw manu dan ai sali wunli kaja ni byin tai wa lu hkra, sharin achyin lam woi ya na matu gaw, anhte kanu kawa ni, kaji kawoi ni, kaning hku dum nta masha ni yawng a lit kaba nan anhte rai nga ga ai re law. Nambat lahkawng hta gaw, ma kaji ni hpe n gawn n sawn hkum di mu, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte kun dinghku kata hta e, ma langai jat ai hte gaw, Karai Kasang a sasana magam bungli jat sai ngu ai lam hpe anhte gaw hkam la, chye na la ra nga ga ai. Ma ni hpe e, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam hpe e tsun dan na, Yesu hte shachyen ya na lam gaw, kanu kawa ni hpe e Karai Kasang jaw da ai sasana magam bungli majing nan anhte rai ga ai. Dai ni anhte sasana bungli ngu dat yang, grai tsan ai de sha anhte myit hkawn ai, myit du chye ga ai re. Dai ni anhte a sasana bungli majing gaw, Karai Kasang anhte hpe jaw tawn da ai sali wunli rai nga ai ma ni hpe e anhte sasana galaw na matu gaw, Karai Kasang grai awng sharawng ai magam bungli langai mi rai nga mali ai re. Dai re ai majaw gaw, dai ni anhte ma kaji ni hpe e, ma naw re ai, hpa n chye ai, ndai ni gaw ma re nga na, anhte gaw ma ni hpe e n gawn n sawn, di na ahkaw ahkang Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe e sep kawp n jaw da re. Mahte laika daw kaba 18 daw kaji 10 hta e, dai ma kaji langai mi hpe pyi nanhte n gawn n sawn n di kau myit ga, sadi nga mu, ngu ai ndai chyum mungga gaw, Yesu Hkristu ma kaji langai hpe pyi n gawn n sawn n di lu na lam hpe e aja awa tsun da nga ai hpe e anhte mu mada lu nga ga ai re. Ma ni hpe e, ma kaji re nga di na anhte gaw n gawn n sawn n mai galaw ai, hkrup mara n mai tsun shaga ai, ma ni gaw mu la, na la ai lam ni mahkra hpe e, shanhte sak hkrung lam hta e yawng sharin la chye ai ni re majaw gaw, ma ni hpe anhte n gawn n sawn n mai tsun ai, n gawn n sawn n mai galaw ai, n mai yu kaji ai, n gawn n sawn galaw hkrum ai ma ni a sak hkrung lam hpe anhte yu dat ai shaloi, n gawn n sawn galaw hkrum ai ma ni gaw myit a shim lum ai lam n lu mat wa ai re. Masha hpe e mara tam chye wa ai, n sawn n sang galaw chye wa ai, ma kaji ni hpe n gawn n sawn galaw ai lam gaw, ma ni a matu myit kataw shara shabyin ya ai sha n-ga, ma ni a shawng lam ting hta e myit ningma shabyin dat ya ai lam mung tai mat nga ai re. Mahte laika daw kaba 18 daw kaji 6 hta, ngai hpe kamsham nga ai ndai ma kaji ni hta na langai mi hpe myit kataw shangun ai wa kadai mung, shi a du hta htumrin lung kaba noi nna, nawng na sumhtung ai shara de jahkrat kau na gaw ging nga ai, nga nna mungga hta e anhte hpe e shadum shapring da nga ai hte maren, dai ni anhte kanu kawa, kaji kawoi tai ai ni gaw, Karai Kasang jaw ya sali wunli anhte ma kaji ni hpe e n sawn n sang anhte n mai galaw ai, ngu ai lam hpe e n-gun jaw mayu hku re. Dai ni anhte ma ni a man hta e kaba ai ni, n dum shami tsun shaga kau hkrup ai, ga ginsha lasha tsun ai, ning re lam ni gaw anhte ma ni hpe n gawn n sawn galaw ai lam re. Ngai shangai da ai kasha re ai, nga na anhte ma ni hpe tinang ra ai hku anhte chye tsun shaga ga ai re ai. Ndai lam gaw Karai Kasang a mungga hte e n htan shai ai lam re ai. Sali wunli ngu gaw Karai Kasang jaw ai majaw anhte hkam la lu ai re. Dai re ai majaw, anhte a sasana bungli majing rai nga ai, anhte a sasana i ngam rai nga ai, ndai ma kaji sasana magam bungli hta e anhte kanu kawa, kaji kawoi ni yawng gaw Karai Kasang myit ra ai lam hku na anhte ma ni hpe e galoi mung n gawn n sawn anhte n mai galaw nga ga ai, ngu lam hpe n-gun jaw mayu hku re. Masum hku na gaw, ma kaji ni hpe e lanu lahku tsawra ga, ngu ai ga baw hpe jaw tawn da nngai. Ma ni gaw kanu kawa ni a lanu lahku tsawra ai lam hpe e grai ra sharawng ai ni re ai. Kanu kawa ni gaw shim lum ai tsawra myit hpe ma ni a kraw hta chye na hkam sha lu hkra, ga ngwi ga pyaw hte e tsun shaga na mung, tatut anhte ma ni hpe e tsawra lanu lahku ai, jum tek ai hku na mung, kasi madun galaw dan ra nga ga ai re. Yesu gaw ma ni hpe tsawra ai majaw, ma ni a akyu hpyi ai ga hpe galoi mung madat ya ai, shaman ya ai Karai Kasang re ai majaw gaw, anhte ma ni hpe e akyu chye hpyi na lam dinghku kata hta rai timung, anhte kanu kawa ni gaw ma ni hpe tsawra lanu lahku hte e akyu woi hpyi ai lam, tsawra myit madun ai lam, myit galu ai hte e lam woi ra nga ga ai re. Tsawra myit hkam la lu ai ma ni a sak hkrung lam hpe anhte yu dat ai shaloi, tsawra myit hpe hkam la lu ai ma ni gaw, shanhte a sak hkrung lam hta myit du myit dik ai lam hkam la chye wa ai re. Bai nna, tinang hkum hpe tinang mung kamhpa chye wa ai, kaja ai ningmu ni hpe mung chye hkam la wa ai, manang ni hpe mung tsawra chye wa ai, shimlum lam hpe mung hkam la lu wa ai, tinang hkum hpe manu shadan chye wa ai re. Dai majaw, ma ni myit su myit gawp ai, manu dan ai, sali wunli kaja, ma ni byin tai lu na matu gaw, kanu kawa ni a shimlum ai tsawra myit hkam la lu na grai ahkyak nga ai. Yawhan laika daw kaba 15, daw kaji 14 hta, ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte shada da tsawra nga mu. Dai gaw nye a ga matsun rai li ai. Dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw ya ai, anhte a sali wunli ma kaji ni hpe e, anhte gaw Karai Kasang hpe e chyeju shakawn ai myit masin hte e, ma ni hpe galoi mung shimlum ai tsawra myit madun na grai ahkyak nga ai re. Bai na, nambat mali hta gaw, ma kaji hpe tengman ai hku sharin ga, ngu na ga baw hpe jaw da nngai. Dai ni anhte ma ni hpe e sharin achyin ai lam hta e, tengman ai hku na anhte sharin chye na grai ahkyak nga ga ai re. Kanu kawa tai ai ni gaw, ma ni hpe sharin ai lam hta tengman ai hku anhte sharin ra ai. Dai tengman ai ngu gaw, hpa baw tengman ai lam re a ta nga shaloi gaw, nambat langai madung gaw hpa baw ta nga shaloi, Karai Kasang hpe e tsawra hkrit hkungga chye na matu, anhte sharin ya ra nga ga ai re. Tara Jahprang laika daw kaba 6, daw kaji 4 kaw na 7 hta e anhte hpa baw hpe mu lu ai ta nga yang, ma ni Karai Kasang hpe e tsawra hkrit hkungga kamsham chye na matu, kanu kawa ni hpe Karai Kasang hkang da ai ga majing hpe e anhte mu mada lu ai. Dai na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte tsawra nga u, ngu ai ndai lam gaw, anhte kashu kasha ni hpe naw kaji nga ahkying aten kaw na, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga chye na matu anhte sharin achyin ya ai lam gaw, tengman ai lam hpe e, tengman ai hku na anhte sharin ya ai lam nan rai nga ga ai. 1 Samuela laika daw kaba 2, daw kaji 12 hta anhte hpa baw hpe mu lu ta nga shaloi e, ndai mabyin hta e anhte myihtoi Eli a kasha yan rai nga ai, Hopni hte Hpineha, ndai yan nau gaw, kawa gaw myihtoi re ai, Karai Kasang a magam gun, myihtoi langai a kasha yan rai timung, shan yan lahkawng gaw Karai Kasang hpe e n sawn n sang galaw ai lam, Karai Kasang hpe n chye ai majaw, n shawt n kap ai masha ni tai mat ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai re ai majaw gaw, Karai Kasang hpe e tsawra hkrit hkungga ai lam n nga ai majaw, n shawp n kap ai lam sha shanhte galaw mat wa, dai majaw Karai Kasang gaw ndai shan nau hpe e majan kaw e jahtum kau ai lam hpe anhte mu lu ai. Hpilisti hpyen ni a lata hta e si htum mat wa ai. Kawa Eli mung ndai kasha yan nau a shiga hpe e na ai, ngut nna Karai Kasang a ga shaka sumpu hpyen ni a lata de lawm mat wa ai, ngu ai ndai shiga hpe e na ai shaloi, myihtoi Eli mung shi a du krung gaw shingdu de nga daw mat rai nna, si mat ai lam hpe e anhte mu lu ga ai re. 1 Samuela daw kaba 1, daw kaji 24 hta, ndai kaw gaw anhte hpa baw hpe bai mu lu ta nga yang, myihtoi Samuela a kanu Hana gaw kasha Samuela hpe naw kaji ai ahkying aten kaw nna, Karai Kasang a nawku nta de myihtoi Eli a lata hta wa ap ai lam hpe anhte mu lu ga ai. Ma kaji aten kaw nna, Karai Kasang hpe e tsawra hkrit hkungga chye na makam hpe e gaw gap dat ya ai kanu langai mi re ngu hpe anhte ndai shara kaw e kasi la ging nga ga ai. Ma Samuela mung, grai madat mara hte e myihtoi Eli a lata hta e kaba wa nna, Karai a magam gun kaja, myihtoi kaba, Israela amyu ting hpe e woi awn ai ningbaw ningla kaja byin tai wa ai lam hpe anhte chyum mungga hta e mu lu ga ai. Dai majaw, anhte hpe e Karai Kasang jaw ya ai ma kaji ni hpe, Karai Kasang hpe e tsawra hkrit hkungga chye na matu anhte aja awa sharin ya na gaw, tengman ai hku na sharin achyin ai lam kaba langai mi re ngu lam hpe e n-gun jaw mayu hku re. Bai na, anhte tengman ai hku sharin u ngu lam hta, nambat lahkawng gaw, kanu kawa hpe e tsawra hkrit hkungga chye na matu, anhte sharin ya ra nga ga ai. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 6, daw kaji 1 kaw na 2 hta anhte hpa baw hpe mu lu ta nga shaloi e, kanu kawa a ga madat nna, kanu kawa hpe e tsawra hkungga chye ai ma ni a asak hkrung lam gaw, nga mu nga mai ai chyeju hte e, asak galu ai chyeju hpe hkam la lu ai lam, ndai chyum mungga hta e anhte mu mada lu nga ai hte maren, anhte ma ni, anhte hpe Karai Kasang jaw ya anhte ma ni hpe, kanu kawa chyeju hpe hkam la lu na, kanu kawa hpe e tsawra hkrit hkungga chye na matu, anhte ma ni hpe sharin ya ra nga ga ai re. Bai na, lam masum hku na gaw, anhte ma ni hpe tengman ai hku anhte sharin na ngu hta e, tinang kadai re ai lam ngu hpe e chye na matu anhte sharin ya ra nga ga ai. Ma ni, tinang kadai re hpe chye hkra sharin ya na mung, anhte kanu kawa ni a lit kaba nan rai nga ga ai. Dai ni anhte ma ni hpe e anhte sharin ai shaloi, mungkan laika hpaji sharin ai lam hta anhte arang grai bang ga ai rai timung, ma ni a asak hkrung lam hta e, tinang kadai re ngu hpe sharin ai lam hta dai ni anhte gawng kya ai ngu lam hpe mung mu mada lu ga ai. Tara Jahprang laika daw kaba 7, daw kaji 6 hta anhte hpa baw mu lu ta nga shaloi, kaning rai nme law, nang gaw na a Karai Kasang Yehowa a matu chyoi pra ai amyu rai nga ndai, ngu ai chyum mungga hpe e anhte mu mada lu ga ai. Dai ni anhte ma ni hpe e, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha, tinang a amyu, tinang a htunghking, tinang a laili laika, tinang a makam masham, ndai tinang kadai re ngu lam hpe e chye hkra sharin ya na matu mung, kanu kawa ni hta e lit kaba rai nga mali ai. Pru mat wa ai laika daw kaba 2, daw kaji 7 kaw na 12 ndai lapran hta e anhte hpa baw hpe mu mada lu shaloi, Mawshe a kanu gaw kasha Mawshe hpe e Karai Kasang a mungga hte e, tinang kadai re ngu ai, tinang a amyu, tinang a htunghking, tinang a makam masham, hpa baw re ngu lam hpe e sharin achyin dat ya ai lam hpe e, anhte ndai chyum mungga kata hta e mu mada lu ai. Dai re majaw gaw, tinang hte e amyu n bung ai hkawhkam wang kata kaw e du mat ai rai tim, Mawshe a kanu gaw ma Mawshe hpe e, tinang a amyu htunghking lam ni, makam masham lam ni hpe e atsawm sha, shi sharin achyin dat ya majaw, Mawshe gaw kaba wa ahkying aten hta e, tinang a amyu sha ni ting hpe e mayam prat kaw na woi shalawt dat lu ai, woi shalawt la ai, myu tsaw ningbaw ningla kaja langai byin tai wa ai lam hpe anhte chyum mungga hta e sharin hkam la lu nga ga ai re. Ga Shagawp laika daw kaba 22, daw kaji 6, ma kaji hpe shi hkan mai ai lam hta sharin u, shing rai yang, dingla wa yang pyi, lam n yit na ra ai. Dai re majaw gaw, anhte ma ni hpe e naw kaji nga ahkying aten kaw na, anhte gaw tengman ai hku sharin na grai ahkyak nga mali ai. Shakawn Kungdawn 127, kaji 4 hta e Dawi hkawhkam gaw, ma ni hpe e share wa a lata na pala zawn prat ram yang na shadang sha ni rai nga ma ai, nga na mung matut na tsun tawn da hpe anhte mu lu ga ai. Pala ngu ai hpe anhte yu dat ai shaloi, pala ngu ai gaw hpyen hpe e gap na matu re ai. Dai sha n-ga, tinang a hkum hpe mung anhte gaw makawp maga na matu rai nga ai. Dai re majaw gaw, Karai Kasang sali wunli ma ni hpe e jaw ya ai lam gaw, ndai sali wunli ma ni a marang e Karai Kasang a hpung shingkang hpe e shadan lu na matu, arawng lu ai kanu kawa ni tai na matu, Karai Kasang a chyeju ni hpe hti lu na matu, Karai Kasang shaman ya, Karai Kasang jaw ya ai sali wunli lam ni re. Dai majaw, pala hte bung ai anhte a kashu kasha ma ni hpe e jum tek ai shaloi, tinang ra ai hku anhte n mai jum tek ai. Karai Kasang myit ra ai lam hku na lam woi chye na gaw, kanu kawa ni a lit kaba nan rai nga ai re. Pala hpe gap dat ai shaloi, tinang gap na matu shatawng da ai, pandung shading dat na gap dat ai rai timung, kalang lang, dai pala gaw hpyen kaw n du ai sha, tinang a sinda kaw sha bai wa hkra ai mabyin lam ni law law, dai ni anhte a makau grup yin, dai ni anhte a kata hta e law law ning re mabyin ni nga nga ga ai re. Kashu kasha ni a majaw, gara kaya hkrum ra ai lam ni i, na kanu tai ai nu gaw ndang kaya sai, na kawa tai ai wa ndang kaya ai, nga na masin machyi let tsun nga ai kanu kawa ni law law dai ni na aten hta e nga nga ai re. Aten n du shi yang, dai pala gaw daw mat ai mabyin ni, Dai ni kani nang hpam a majaw, sa chyalu a majaw, ana yoga zinli amyu myu a majaw, jau jau run hkrat mat ra ai, hkrat sum mat ai mabyin ni law law dai ni anhte kanu kawa ni tatut sak hkrung lam hta e hkrum sha nga ga ai re. Dai majaw, anhte hpe e Karai Kasang manu shadan let jaw ya ai sali wunli ma ni hpe e manu shadan ai hte e, anhte hpe Karai Kasang shatsam ai sasana bungli nan re ngu na anhte hkam la nna, Karai mungga hte maren, Karai jaw ya ai sali wunli manu dan ai ma ni byin tai lu hkra, tsawra lanu lahku ai hte e, sharin achyin lam madun sa wa ga law, ngu na Karai Kasang a mungga hte e ndai daram mi n-gun jaw dat ai lam rai sai law.